N'amajambo ari muri Zaburi ya mbere. Hahirwa umuntu atagendera mu nama z'ababi, adahagarara mu nzira y'abanyabyaha, aticarana n'abacokoranyi, ariko ibimuhimbara biri mu byagezwe by'Uhoraho, kandi ibyagezwe byiwe nibyo ashyira ku mutima ku murango no mu ijoro. Uwo muntu azoca aba nk'igiti gitewe hafi y'imigezi y'amazi, cama mu gihe cyaco, kandi ibibabi byaco ntivyuma. Icyo azokora cose kizoca kimubera. Harahiriwe umuntu atagendera mu nama z'ababi, kuko burya hariho igihe abantu baja hamwe ugasanga bagize inama zitari nziza. Abantu baragira inama z'ibibi. Abamama rero ntitwari dukwiye kuba muri ivyo. Kandi burya agakuku kenshi uza usanga mukarimwo muriko muvuga n'abantu n'inama z'ibibi, ugasanga zakozwe. Hari abamama bakora ikibi no ku kazi, akagukorera ikibi. Ntihakagire umumama aja mu nama z'ababi. Oya, ibi bizokunyaga ubuhigwe. Kandi izi nama z'ababi erega naho uzigira ntibiguha amahoro, ntibiguha amahoro. Nta muntu ashobora kugira inama z'ikibi ngo agire amahoro. Kuko Bibiliya iranavuga ko ata mahoro ku munyabyaha. Ibyo biba ari ibyaha, nta mahoro rero ashobora kugira. Ayo marigara akenshi nayo nyine adukoza ibyaha. Usanga abantu bariko baravuga abantu hajya. Rero mumenye kuvuga umuntu, kwicarira umuntu, mukamubaga, mukamukura ku mushatsi, mukamumanura gushika ku birenge. Ndababwiza ukuri, nico ni icyaha, ni icyaha. Uwo kuvuga ibyiza amara umwanya mutoya cyane, ariko umuntu bariko baramuvuga ibibi bazomuvuga amasaha n'amasaha. Izi nama z'ababi rero ntimukazibemwo, inama z'abanyabyaha ntimukazibemwo.